ko hoku Fakamoʻui. Te u falala ki ai, ʻo ʻikai manavahē. He ko e ʻOtua ʻa Sihova, ko hoku mālohi mo ʻeku hiva. Pea kuo ne hoko ko hoku Fakamoʻui. Mou utu ʻi he vai ʻo e fiefia, pea mei he ngaahi matavai ʻo e moʻui. Pea te mou pehē ʻi he ʻaho ko ia, fakafetaʻi kia Sihova, pea fakahā ʻene ngāue lelei. Kalanga, mavava ʻi he fiefia ʻa e ʻofefine ʻo Saione. He ko e tangata ʻAisea vahe 12. Fāmili, ka ʻoku ʻi ai ha kumi hūfanga, ka ʻoku ʻi ai ha kumi moʻui, ka ʻoku ʻi ai ha kumi ha fiemālie mo ha nonga, kuo tali he palōfita kiate kitautolu, pea ke tau hanga ʻo tala ki māmani. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki mo haʻa faifekau, kinautolu ʻoku tengihia e funga e fonua he kosipeli. Fakatapu ki he kau Kalisitiane kotoa pē. Pea ʻoku ou fiefia ke fakatapu mavahe heni ki he kāinga Tonga kotoa pē, kotoa pē. Kuo mou hanga ʻo fakafaingamālieʻi kimoutolu ka mou lava mai. Laveʻi he motuʻa māʻulalo ko eni, ʻoku ʻi ai ha ngaahi fofonga heni. Ko e pō ʻaki eni ʻe tolu ʻeku hanga ʻo fakatokangaʻi siʻomou toutou lava mai. Pea kiate kimoutolu mahalo ne mou toki meaʻi kimui, ʻanepō pea mo e pō ni, ʻoku ou fakatapu mavahe kiate kimoutolu. Fakamolemole ʻalā heʻemau hanga ʻo fakafemoʻuekinaʻi kimoutolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau ala maʻu. Ko e kiʻi meʻa eni ʻoku mau maʻu, pea mau fiefia ke vahevahe mo kimoutolu. Fakatapu atu muʻa ki he kāingalotu, pea kiate koe pē ʻoku tonu ke aʻu atu ki ai. Pea ʻatā muʻa kiate au ke u hanga ʻo talitali kitautolu ʻi he efiafi hono tolu ʻo e polokalama ko ʻetau mamata, sio pau, fanongo pau, ʻilo papau mei he tohi ʻo e pau ʻa e puleʻanga fakaʻosi ʻi he ʻunivēsi ko eni ʻoku tau ʻi ai. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina ʻene tamaioʻeiki, kae ʻumaʻā foki kimoutolu kāinga ʻaʻahi. Kuo ʻunu pē e taimi kuo tau maheni, ko hotau hua kuo feluteni. Pea fakatauange ke pukepuke ʻa fufula e fiefia ʻo e feohi ko eni, kae ʻoua pē kuo tau lavaʻi ʻo ikuna ʻi he pō hono 13 ʻetau feohi ʻoku fai. Pea ke ʻafio e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo feau mo fakakakato atu homou ngaahi masiva. Ko ʻetau ʻuluaki hiva te mou meʻa ki ai, ko e ha kau hiva naʻe toki fakapuna mai he satelaite. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻanau kei lilika he anga ʻenau folau, ko e anga ia e haʻu ʻApolo. ʻOku ou kole ki he kau hiva kapau ʻoku nau fanongo mai kiate au, pea mou kātaki ʻo fakatoʻotoʻo mai ki muʻa ni, ke mou ʻomi ʻetau hiva ʻuluaki. Ko e hiva ko eni, ko e hiva eni ʻa e kiʻi kāingalotu Kāingalotu ʻAhofitu Samalitani Lelei, ʻa e kāingalotu ʻAhofitu ko eni ʻi Granville. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani, toʻa homau loto pea tomeʻe homau laumālie ke fakatangane ʻa e feituʻulaʻā kuo fakakoloaʻi kimautolu. Pea ke afe ʻi taulalo ʻo fakakoloaʻaki kimautolu ʻa e koloa mahuʻinga taha pē he māmani ko eni ko e moʻui. Ke lava ai ke fai homau ngaahi fatongia kotoa pē, ke mau kei lave he koloa mahuʻinga ko ē. Mau fakamālō lahi ʻi he tapa kotoa pē ʻemau moʻui kuo ke fai tāpuekina ai kimautolu. Fakateunga, tofanga, fakainu, hūfanga he fakatapu. Maʻu ai ʻa e ivi mo e mālohi ʻo e moʻui homau sino. Kei fakakaukaua kimautolu, ke mau kei lava tala meʻa ke fai mo mahino ki he moʻui homau ʻatamai. Kae hulu pea ope atu ʻo hoko mai Sīsū ko e hala fakakaukau. Pea ʻataʻatā ai he kau loungutu taʻetaau ko kimautolu ʻi he moʻui homau laumālie, ke mau talanoaʻi ʻa hēvani hono moʻui taʻengata. Fakafetaʻi hoʻo kau mai he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e tangata. Pea ʻi he efiafi ʻaki ko eni hono tolu e polokalama ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi atu mo fakamālō ʻoku ʻi vaka ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi e fakafaingamālie ʻo e potu ko eni, kuo tānaki mai ho kakai, pea ke teuʻi hoʻo tamaioʻeiki. Ko ʻemau kole, Tamai ʻofa, tukuange muʻa Laumālie Māʻoniʻoni ke folofola mai he fofonga hoʻo tamaioʻeiki. Pea ke ne toe fai hono fatongia, pea kinautolu kotoa pē te nau fanongo ki hoʻo folofola, ke fakatoukatea e tuʻutuʻuni pea mo e tānaki ʻo e ngaahi okooko ia kiate kimautolu he fononga ki ʻitāniti. Pea ka iku ʻa e nofo ko eni, mau fakataha ki ʻapi, ke tau fakataha ai mo e ʻAfiona ʻo lau ʻitāniti. Fakamolemoleʻi ʻemau tōnounou, mau tuku atu ʻa e ngāueʻanga kotoa pē ʻo e polokalama ko eni ʻi he pō ko eni. Hāʻele mai ā ʻo fakahoko ʻa e fatongia ni, pea fakalato homau ngaahi masiva, pea ke fakafonu ai ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu, ke mau hua mo taau mo e finangalo mo e koi māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Tali fakataha muʻa kimautolu ʻEiki, sino meʻa ʻa e feitaulalo, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala kotoa pē, ka ke kei meʻangāueʻaki kimautolu, neongo pē siʻemau taʻataʻa. Mau lotu ia mo ʻemau kole ʻoku fai ho ʻofa ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he fakatapu. Kae ʻoatu ʻemau hiva hono ua. Pea mou meʻa mai kāingalotu ki he ola lelei ʻo e fakaafe naʻa mau fai ki kāingalotu valevale taha ʻoku tau feohiʻanga ko eni. ʻOku mau ʻi heni mo ʻemau kau ʻaʻahi ʻe toko 12, ko ʻenau ʻofa maʻataʻatā pē, kātoa ngaahi kupu mo e mēmipa ko eni, ko e kau Katolika. Pea naʻa nau ʻi heni mo kimautolu he ʻaho ʻe tolu, pea ko siʻono teuʻi kinautolu ki he fatongia ko eni. Fakamolemole ʻalā, ka anga fēfē, ko e anga ia ʻemau kiʻi naʻunaʻu ʻoku fai ki he ngāue mo e kiʻi kakai foʻou ko eni. Mālō. Sai, mālō e tau maʻu ʻa e efiafi ni, pea tuku ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fakahoko, kae ʻatā ke tau hoko atu ʻi he polokalama feohi fakalaumālie, pea mo e polokalama ʻoku ʻiloa ko e Puleʻanga Hau Fakaʻosi. Ke tau ʻiloʻi e ʻamanaki moʻoni ki he kahaʻu. Tau hanga ʻo fanongoa foki ʻi he ʻanepō pea mo e pō atu, ʻi he ʻuluaki polokalama pea mo e polokalama hono ua. ʻA e ʻOtua ʻoku hanga ʻe he faʻahinga ʻo e tangata, pea mo koe pea mo au, ʻoku tau tauhi mo ʻene fokotuʻutuʻu ki he maama ko eni. Naʻa ne hanga ʻo fakahā ia ki he tuʻi ʻo Pāpilone, pea tukuʻau mai ʻa e ngaahi puleʻanga pea mei Pāpilone, Mītia pea mo Pēsia, Kalisi, Loma, pea aʻu mai ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he folofola ʻoku movetevete ai ʻa e ngaahi puleʻanga. Pea ʻamanaki leva ke fokotuʻu ʻe Sihova, ʻe Sīsū Kalaisi, ʻa e puleʻanga hau fakaʻosi. ʻI ʻanepō naʻa tau vakai ai ki he ngaahi fakaʻilonga naʻe hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo ne fakahoko ia ki he maama ko eni ke ʻilo ʻe he taha kotoa pē. ʻIkai ke finangalo ʻa e ʻEiki ke hāʻele mai ʻoku ʻikai ke ke mateuteu, pea ʻikai ke u mateuteu. ʻOku ne hanga ai ʻo ʻomai ha ngaahi fakaʻilonga, ha ngaahi meʻa ke tau vakai ki ai, ke tau ʻilo kuo vave ʻa ʻene foki mai. Kae tuku muʻa ke tau hoko ki he kaveinga ʻo e pō ni. Throughout history, various empires have dominated and controlled large portions of our planet. In fact, one could argue that our history as a planet moves from one preeminent empire to another. In the ancient world, Egypt may have been one of the first great empires. The Greeks and the Romans built massive empires in Europe and Asia. Mongolia once ruled an empire that stretched from the Atlantic Ocean to Western Europe. 100 years later, the Incas established an empire that covered two-thirds of the west coast of South America. During the reign of Queen Victoria, England ruled over one out of every five inhabitants of our planet. In the last half century, the United States has dominated the world culturally, economically, and militarily. Many suggest that China is set to become the next great superpower. Each empire that has risen to power has had charismatic leaders who have been instrumental in its establishment and rise domination. With such a cycle of great empires and emperors that have come and gone over thousands of years, the question arises, is it possible that there could be a final emperor who will eventually manage to bring peace to this planet forever? History indicates that this aspiration to rule our world will always be attempted but never achieved. So what about our universe? No empire of human construction has been able to last more than a few generations. So is it possible that the final emperor could have origins from somewhere outside of our planet? This subject explores the origins of the single most influential human to have ever lived on our planet. A man without formal education or wealth, who never travelled more than a couple of hundred kilometres from his home and died at the age of 33, and yet he divided time itself by his birth. Who was Jesus, and what were his origins? Mystery, King of the Empire. Ko e kaveinga ʻo e pō ko eni, pehē he kaveinga, ko e puleʻanga hau foʻou ʻoku ne ʻomi ʻa e ʻamanaki ʻoku moʻoni. Ko e puleʻanga hau foʻou ʻoku ne ʻomi ʻa e ʻamanaki ʻoku moʻoni. ʻI he 1913, naʻe ʻi ai ʻa e puleʻanga ko eni ko Albania, naʻa nau break away pe naʻa nau mavahe kinautolu pea mei he empire naʻa nau ʻi ai ko e Ottoman Empire. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau mavahe ai ke hoko ko e puleʻanga mavahe, naʻe fiemaʻu ʻe he kakai ʻo Albania ke nau hanga ʻo fokotuʻu ha tokotaha ko e ʻilamutu pē eni ia ʻo e tuʻi ko ē ʻo e Ottoman Empire. Ke hoko ia ko e tuʻi kiate kinautolu, ke pule kiate kinautolu. Ko e hingoa e tokotaha ko eni ko Halim Edlin. Pea taimi ko eni naʻe fiemaʻu ai e tokotaha ko eni, naʻe fai e fekumi pea mo e fetuʻutaki kia Halim, talaange ki ai ko e pilinisi ko eni, fiemaʻu ʻe Albania ke ke hoko ko e tuʻi kiate kinautolu. Naʻe fakatuai e tokotaha ni naʻe ʻikai ke fie tuʻi ia. Ka naʻe hili nai ha ngaahi ʻaho, ʻaho nai ʻe tolu pea mei he fekumi ko eni, kuo maʻu ha mākoni ia ʻo talamai ko e pilinisi eni ʻoku ne ʻalu atu ke hoko ia ko e tuʻi ki Albania. Taimi naʻe ō atu ai e kakai ʻo Albania, tau mai e pilinisi ko eni, maau ʻa hono teunga fakatuʻi, ʻi ai mo e ngaahi mētali, pea fai e laka fakatea e kau sōtia, fai mo e ngaahi kai meʻakai, fakafuofua ko e ʻaho ʻe nima, ko e fakafiefiaʻi ia ʻo e tuʻi ʻo Albania. ʻE aʻu ko ē ki he ʻaho fakaʻosi ʻi hono fakafiefiaʻi e tuʻi ko eni, kuo maʻu mai ha mākoni ia ʻo talamai, ko e tuʻi ko ena ʻoku mou fakafiefiaʻi, ko e tuʻi loi pē ia. Ko e tokotaha pē ia ʻoku meimei matatatau pea mo Edlin. Ko e tokotaha ko ena ʻoku ne hanga pē ia ʻo ʻilo ʻoku na meimei matatatau, pea ne ʻilo ʻoku fakatuai e tuʻi, pea ʻoku ne ʻalu atu leva ia ke hoko ia ko e tuʻi. Taimi ne ʻilo ai ʻe he puleʻanga ko eni ʻo Albania ʻa e loi ʻa e tokotaha ni, fekumi mai ki he tuʻi, kuo ʻosi hola e tuʻi ia. Toki ʻomai e tuʻi totonu ia ʻo fokotuʻu. Ka ko e tuʻi loi ko eni, naʻa ne hanga ʻo tala ko e tuʻi ia, meimei tatau pē pea mo e fofonga ʻo e tuʻi, ka naʻe ʻikai ko e tuʻi ia. ʻI māmani, pehē ʻe he tohi ko ē ʻo e Taimi, ʻi he ʻaho 6 Tīsema 1999, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻi māmani ʻe toe mālohi ange pea ʻiloa ange ʻi māmani, ka ko Sīsū Kalaisi. ʻI ai e fakamatala ʻi he tohi pea mo e faiva fekauʻaki mo e Da Vinci Code. Ko e ngaahi fakamatala eni ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū, pea ʻoku lahi e ngaahi fakamatala ia ʻoku fehālaaki ai. Ka tuku ange ke tau sio ange kia Sīsū Kalaisi ʻi he efiafi ni. He ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo lahi kia Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū ko ia pē ʻa e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui. Pea heʻikai ke toe ha hala ia ke tau moʻui ai. Tatau ai pē pe ʻe anga fēfē ʻa ʻete fekumi. Pe te te ngāue lahi, pe te te foaki lahi, pe te te feinga ke te moʻui angalelei mo ʻofa, mo foaki. Heʻikai ke te maʻu ai ʻe kita ia moʻui taʻengata, ka ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e hala. Talamai ʻe Sīsū, ko au, ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. Ko e ngaahi fakakaukau ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū. Meʻa ni ko Sīsū, ko ha tangata pē. Meʻa ni ko Sīsū ʻoku hangē ko Puta nai, pe ʻoku hangē ko Mahometi, pe ʻoku hangē ko ha tokotaha he kau failelei ʻi he māmani ko eni, fēfē kau palōfita ʻo e folofola, fēfē ʻa Selemaia. Ka tuku ange ke tau vakai ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻI he tohi ʻa Sione vahe ʻuluaki, Kosipeli eni hono tohi ʻe Sione vahe ʻuluaki. Veesi 49 pea mo e 50, pehē he folofola. Pea lea ʻa Nataniela ʻo pehē kiate ia, Lāpai, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻo ʻIsileli. Ko Nataniela eni, ko e tokotaha eni e kau muimui kia Sīsū mo ʻene kau ākonga. Pea naʻe ʻeke ʻe Sīsū pe ko hai nai ia ki he anga ʻenau vakai. Pea naʻe tali ʻe he tokotaha ni, ko koe, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Ko e Tuʻi ʻo ʻIsileli. ʻI he 1 Sione vahe 18 veesi 33. Kosipeli ʻa Sione vahe 18 veesi 33, 36 mo e 37. Pehē ʻe he folofola. Pea toe hū ʻa Pailato ki he fale fakamaau ʻo ne ui ʻa Sīsū, ʻo ne pehē kiate ia, Ko e Tuʻi koe ʻo e kakai Siu? Pea pehē ʻe Sīsū, ʻOku ʻikai ʻa māmani hoku puleʻanga, ka ne ʻo māmani hoku puleʻanga pehē ʻe tau hoku kakai ke ʻoua naʻa ʻatu au ki he kakai Siu. Ka ko eni, ʻoku ʻikai mei heni hoku puleʻanga. Ko ia naʻe pehē ʻe Pailato kiate ia, Pea ko e tuʻi koā koe? Pea talaange ʻe Sīsū, Ko e tuʻi au ʻo hangē ko hoʻo lea. Ko Sīsū Kalaisi eni. Ne tala ʻe Sīsū, ko ia ia ko e tuʻi ia. Naʻe hanga ʻe Nataniela ʻo talaange, Sīsū, ko koe ia ko e tuʻi koe ʻo ʻIsileli. Tuku ange ke tau vakai ange ki he Fuakava Motuʻa, tohi ʻa ʻAisea, pe ko ʻAisea ʻi hono ui ʻe taha ʻo e tohi ko eni. ʻAisea vahe 44, veesi 6. Tohi ʻa ʻAisea vahe 44, veesi 6 ʻoku pehē: ʻOku pehē ʻe Sihova ko e Tuʻi ʻo ʻIsileli, pea ko hono Huhuʻi ko Sihova ʻo e ngaahi kau tau. Ko au ko e ʻuluaki, pea ko au ko e kimui, pea ʻoku ʻikai ha ʻOtua mo au. Ko e lau eni ʻa e folofola, pea ko e tohi eni ʻi he tohi ʻa ʻAisea, tohi eni ha ngaahi laungeau taʻu eni kimuʻa ʻia Sīsū Kalaisi. Ne nau hanga ʻo tohi ai, ko Sihova, ko ia ia e ʻuluaki pea mo e kimui. ʻI he tohi ʻa Fakahā vahe 22 veesi 12 mo e 13. Talamai heni ʻe Sīsū, Vakai ʻoku ou haʻu vave pea ʻoku ʻiate au ʻa ʻeku totongi, ke ʻoatu ia kiate kinautolu ʻo fakatatau ki heʻenau ngāue kotoa pē. Ko au ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga, ko e folofola tonu ia ʻa Sīsū. ʻOmai ʻi he kikite ʻa e palōfita ko ʻAisea, ko Sīsū, ko Sihova ko e ʻOtua, ko ia ia e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e ʻĀlifa ko e ʻuluaki mataʻitohi eni ʻi he tohi fakaKalisi, pea ko e ʻŌmeka ko e mataʻitohi fakaʻosi ia. ʻA ia ʻoku hangē pē ko e A mo e Z ki he tapau te tau lau ki he fakapālangi. Ka ʻoku talamai heni, ko e folofola tonu eni ʻoku ʻomi ʻi he tohi ʻa Fakahā vahe 22, ko au, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ko au, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko hono fakamahino pē eni ʻo Sīsū Kalaisi, mo hono tohi ʻi he Fuakava Motuʻa, hono kikiteʻi ʻo ia, kimuʻa ke ʻaloʻi ia ki he māmani ko eni. Tohi ʻa Fakahā vahe ʻuluaki veesi 8. Fakahā vahe ʻuluaki, veesi hono 8. Pehē ʻe he folofola, ʻOku pehē ʻe he ʻEiki, ko au ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga, ʻa ia ʻoku ʻi ai pea naʻe ʻi ai, pea ko ia ʻe ʻi ai, ko e Māfimafi. Fakamatala tonu pē eni kia Sīsū, ko ia ia e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ko ia ia e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko ia ia naʻe ʻi ai ʻi he kuohili ʻaneafi, pea ʻoku ʻi ai ʻi he ʻaho ni, pea ʻe ʻi ai ʻi he kahaʻu. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau lotu ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku taʻengata. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga, ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga, pea ʻoku ne moʻui ʻi he taimi kotoa pē, pea ʻoku fiemaʻu ke tuku ʻete falala kita ki ha taha ʻoku pehē. Ki ha ʻOtua ʻoku pehē ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga, ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia naʻe taʻe ʻi ai ʻa e ʻOtua mo Sīsū Kalaisi ʻi he māmani ko eni. Neongo hono ʻaloʻi ʻa Sīsū ia ke hoko ko e tangata, ka naʻe ʻi ai pē ʻa Sīsū ia ki tala e folofola. Taimi naʻe hanga ai ʻe he tuʻi ʻo lī ʻa e toko tolu Siu ki he fōnise afi. Naʻe lī e toko tolu ko eni pea vakai atu e tuʻi toko fā mai ʻa e kau tangata ʻi he fōnise afi pea ne talaange, ʻikai naʻa tau lī pē toko tolu. Ka ko ena ko e toko fā ena ʻoku ou vakai ki ai, ko e fika fā ʻoku hangē ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e lea ko eni naʻe lea ia ʻi ha taʻu ia ʻe 600 kimuʻa ke ʻaloʻi ʻa Sīsū ki he māmani ko eni. Ke fakamahino pē ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻi ai, pea ʻoku ʻi ai, pea ʻi ai pē ia ʻo taʻengata. Ko Puta. Naʻe teʻeki ai pē ke talamai ʻe Puta ia ko au ko e ʻOtua. ʻI ai e kau tangata taki lotu, muimui ai ʻa e tokolahi he māmani ko eni. Nau teʻeki ai ke nau hanga nautolu ʻo ʻekeʻi eni ko nautolu ko e ʻOtua pe ko e ʻalo kinautolu ʻa e ʻOtua. Ka ko Sīsū Kalaisi, hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahinoʻi mai ko ia ia ko e ʻOtua. Taimi naʻa ne talanoa ai mo e fefine ʻi he vai, fefine Samēlia, vai keli ʻo Sēkope, ʻe talaange ʻe Sīsū kimuʻa ʻa ʻEpalahame naʻa ku ʻi ai. Ke fakamahino ko Sīsū naʻe ʻi muʻa pē ia ʻi he kamataʻanga. Ko Sīsū ko e tokotaha ia naʻe moʻui he māmani ko eni ʻi he taʻu ʻe 2000 kuohili. Naʻe fanauʻi ia ʻi he māmani ko eni, pea naʻe hoko ia ko e tangata ke tatau pē pea mo koe pea mo au. Naʻa ne hifo pea mei langi pea mo hono tuʻunga fakaʻotua ʻi he nima toʻomataʻu ʻo ʻene Tamai, pea ne hifo ki he māmani ko eni. Ke ne ʻai ʻa e sino ke tatau pē pea mo koe, ke ne maʻu ʻa e toto, pea mo e ongo ʻi loto, ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi mamahi mo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fononga ai ʻi he māmani ko eni. Pehē ʻe Paula, ko Sīsū Kalaisi ia naʻa ne ʻosi fou ia ʻi he mamahi kotoa pē. Pea ko e ngaahi mamahi ko ia, ʻoku ne ʻilo ai hono tokonia koe pea mo au, he taimi ʻoku tau fou ai ʻi he mamahi. Pehē ʻe he tokolahi ko e tau ō pē tautolu ʻo lotu. Ko e ʻuhinga naʻe akoʻi pē tautolu mei heʻetau ʻEiki ke tau lotu. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ʻa e moʻoniʻi meʻa ʻo Sīsū pea mo ʻene moʻui ʻi he māmani ko eni. ʻI he hisitōlia, ko e tokotaha Siu hisitōlia eni ko Josephus. Pea ʻoku ʻi ai mo e tokotaha ʻe taha ko Tacitus. Ko e kau hisitōlia eni ia naʻe ʻikai ke fakamatalaʻi, kapau te tau hanga feinga ke tau fakaʻuhingaʻi pē ko Sīsū naʻe moʻui he māmani ko eni ʻaki pē ʻetau Tohi Tapu. ʻE ʻi ai e tokolahi te nau hanga ʻo fakaangaʻi kitautolu mo fakafepakiʻi kitautolu. Ka ko e kau hisitōlia eni ia ʻi he ngaahi tohi kehe ʻoku ʻikai ko e Tohi Tapu, ʻoku nau tohi ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ko Sīsū naʻe moʻui he māmani. ʻOku ʻikai ka ha fananga, ʻoku ʻikai ka ha talanoa naʻe akoʻi ange pē ki Tonga he ō ange e kau pālangi ʻi he 18, senituli 18, ka ko e tokotaha ia naʻa ne moʻui ʻi Selusalema, pea ne hanga ʻo moʻui ʻi ha muimui ʻa e finangalo ʻo ʻene moʻui ʻa e ngaahi haki. ʻO lave ai ʻa kitautolu. Ka ko e ngaahi lotu ʻoku nau ʻoku nau pehē ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi. Mo e ngaahi fakatātā ʻo Sīsū Kalaisi. Community, faʻahinga faʻa haʻu ʻi he televīsone, tau lau ko e te tohi ofi ʻi te ʻa ʻene tamai. Pea lolotonga ʻene ngāue, kuo e sipi ʻe taha ʻo ne takai ia mamaʻo mei he tākanga. Pea ko ʻene fiemaʻu ke tolongi ha foʻi maka, ke tulituli mai e sipi ko eni ke kātaki, ko e kosi. Hala ē, tonu pē ʻa e fakakaukau kae hala e fakalea. Kosi, ʻa e tō taha ē. ʻO ia. Pea ko ʻene tolongi ko ē foʻi maka ke tulituli mai ʻa e kosi. ʻO ʻalu e foʻi maka ia ʻo hū ia ki ha ʻana ʻo mafahi ai ha ngaahi hina. Pe ko ha ngaahi sia. Pea naʻe ʻalu e tokotaha ni pea ne fakakaukau ngalingali pē te u milionea ʻi ha fuʻu koloa, ʻoku ou tui pē ko e koloa eni ʻoku maʻu ʻi he ʻana ko eni. Pea taimi ko ē naʻa ne hū ai ki he ʻana ko ia, ʻo ne vakai hake ko e ngaahi fuʻu sia pē ʻoku ʻai ʻo tāpuni ka ko loto, ʻoku ko e ʻū tohi ʻa loto ia. Taimi ko ē naʻe vakai ai e ʻū tohi ko ia, ko e ʻū tohi ia, ʻoku tohi ai e ʻū tohi e Fuakava Motuʻa. ʻI ai e tohi ʻa ʻĪsaia, ʻi ai e tohi ʻa Taniela, mo e ngaahi tohi. Naʻe tohi ia pea tuku ia ʻi he ʻana ko eni, ʻi he taʻu ia 100, 200 kimuʻa ia ʻia Sīsū Kalaisi. Pea taimi ko ē naʻe haʻu ai e tokotaha ni pea ne ʻalu pea mo e ʻū meʻa ko eni ki Selusalema. Pea ko ʻene meʻa pē naʻe maʻu mei ai ko ʻene paʻanga 100. Mei he meʻa ko ia. Taimi ko ē naʻe ʻave ai ʻe he tokotaha ko ē naʻa ne fakatau e ʻū sia ko eni mo e ʻū tohi ko eni pe ko e scroll, ʻa e hiki ko ē ʻo e folofola ʻi he taimi ko ē. ʻAve leva he tokotaha ia ko eni ʻo fakatau ia ki ʻAmelika. Naʻe feʻunga ia mo e 5 kilu. ʻA e mahuʻinga ʻo e naʻe ʻasi ia ʻi he newspaper pea mo hono fakamatalaʻi ʻa e ʻiloʻi ko ē ʻo e Dead Sea Scroll. Pe ko e ngaahi tohi tapu naʻe maʻu ʻi he ofi ʻi he Tahi Mate. Ko e ngaahi tohi ko eni, ʻoku fakakaukauʻi ʻe he tokolahi ko e hā nai hono mahuʻinga e ngaahi tohi ko eni. Ka ko e ngaahi tohi ia ʻoku ne hanga fakapapauʻi kiate koe pea mo au. Ko e meʻa, Tohi Tapu ko ē ʻoku tau maʻu, ʻoku tatau tofu pē mo e ʻū tohi ko eni naʻe tuku ia kimuʻa ia he taʻu ʻe 200, kimuʻa ia ʻia Sīsū Kalaisi, ʻi he ngaahi ʻana ko eni. Ke fakapapauʻi ko e tohi ko ē ʻoku ke toʻo holo, ʻa eni ʻe ʻoatu ke ke ʻalu mo ia ʻi he pō ni. ʻOku ʻikai ko ha tohi noaʻia pē ia. Ka ko e folofola ia ʻa e ʻOtua kuo fakapapauʻi, ko e tohi moʻoni, pea naʻa ne hanga ʻo ʻomi e ngaahi fakamatala ki he ngaahi meʻa ʻe hoko, pea naʻe hoko. Pea ʻoku ne ʻomi ai e ngaahi fakamatala ko eni ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamatala heni ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. Ngaahi kikite ia naʻe kikiteʻi muʻa. ʻOku ou manatu maʻu pē he ngaahi hiva faʻa fai he taimi ko ē ʻoku ō holo ai ʻū kau hiva, hiva holo he ʻū ʻapi he taimi Kilisimasi ʻi Tonga. ʻAisea ē naʻe tala ʻe ʻaloʻi ha tama. Ko e ngaahi kikite ia naʻe tala ʻi he folofola. ʻE ʻaloʻi ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni, pea ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pehē ʻe he tama toketā ko eni, ko e ngaahi kikite ʻo e Fuakava Motuʻa, ko e ngaahi fakamatala ʻo tuhu kia Sīsū Kalaisi. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha Fuakava Motuʻa, he ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fakapapauʻi ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. He naʻe ʻi ai e ngaahi kikite ia, mo e ngaahi meʻa naʻe tala kimuʻa kae toki hoko hono ʻaloʻi ʻa Sīsū. Pea pehē ʻe he toketā ko eni anga ʻene fakamatala, ko e tonu ʻo e fakamatala ʻa e Fuakava Motuʻa ʻo fekauʻaki mo Sīsū, ʻe tonu ia ʻi ha tuʻo taha, pea tānaki atu ki ai e foʻi noa, noa ʻe 138. Ko hono fakapapauʻi ia e tonu ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e folofola, ko e ʻa ia ʻe tuʻo taha ha fehālaaki. Kapau ʻe fehālaaki e lau ʻa e ngaahi tohi ko eni, ko e ʻū tohi ʻo e Fuakava Motuʻa naʻe tohi ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū. Pea ko hono fakalea ʻe taha, pehē ʻe he tokotaha ia ko eni, ko e fakamatala kātoa ʻi he Fuakava Motuʻa, peseti ʻe 100 ia, 100 tupu ia, ʻoku hanga fakapapauʻi ko e folofola eni ia naʻe fakamānavaʻi ia ʻe Sihova. Tuku ange ke tau sio ange ki he fakamatala ʻa e folofola ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. Ko Pētelihema eni, ʻoku hā atu ʻi he fakatātā ko eni pea ko e falelotu eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ʻo pehē ko e feituʻu eni naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi Pētelihema. Ko e falelotu ko eni he taʻu ʻe ua kuo ʻosi naʻe mamaʻo pea mo e Palesiteni e faingamālie ke ma hū ai ʻi he falelotu ko eni mo e ngaahi feituʻu kehekehe naʻe ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fakahoko kiate kimoutolu ʻe kāinga, ko ʻete tuʻu ʻi he ngaahi feituʻu ko eni ʻoku te haʻu kita he ʻikai ke te toe taʻetokanga kita ki he lotu. ʻOku te ongoʻi ʻa e momofi mai ʻa e ngaahi feituʻu, pea ʻoku ʻi ai e kakai, ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu ia ko eni ʻoku ʻosi ʻi ai e kau kakai ʻoku ʻikai ke Kalisitiane. ʻOku nau maʻu ʻa e ngaahi ʻēlia ʻi he ʻū ʻēlia ko eni. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi toko 300, kiʻi toko 500 ʻoku ʻikai ke nau fie mavahe nautolu, neongo hono ngaahi koviʻi kinautolu. ʻOku ʻikai ke nau fie mavahe mei he feituʻu naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko Petelihema. ʻI he tohi ʻa Maika, vahe 5, veesi 2, tuku ke tau vakai ki he lau ʻa e folofola. Tohi ʻa Maika, vahe 5. Tohi ʻa Maika vahe 5 veesi 2 ʻoku pehē he folofola: Pea ko koe Petelihema ʻEfalata, neongo ʻoku ke siʻi hifo ʻi he ngaahi toko afe ʻo Siuta, ka ʻe haʻu ia meiate koe kiate au, ʻa ia ʻe pule ʻi ʻIsileli, ʻa ia kuo talu mai mei muʻa ʻene hāʻele atu mei he kamataʻanga. Ko e lau eni ʻa e folofola ʻi he tohi eni ʻa Maika. Naʻe tohi e tohi ʻa Maika ia he taʻu ia 700 kimuʻa pea toki ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi he māmani ko eni. Pea kapau ʻoku tohi ʻi he tohi ʻa Maika ia taʻu ʻe 700 kimuʻa ʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū, pea ʻosi e taʻu ʻe 700 pea ʻaloʻi ʻa Sīsū, mahino pē kiate kitautolu ko e tohi ko eni ko e tohi ia ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Tau ʻilo e talanoa ʻo Mele pea mo Siosefa, pea ne tuʻituʻia ʻa e tāupoʻou ʻa Mele, pea na fai ai e fononga ko eni, neongo naʻa na ʻi Nāsaleti, ko e tuʻu ia ʻi he tafaʻaki fakatokelau pe ko e noate, pea ka naʻa na fononga pē fononga ko eni, ʻoku feʻunga ia pea mo e kilomita ʻe 130. ʻA ia, ʻikai ke u fuʻu loko maʻu lelei ki he fononga, ʻoku ou tui pē ʻoku hangē ha fononga mei heni ki Kenipela nai. Ka ko e fononga ko eni, ʻoku ʻikai ko ha fononga ʻi ha meʻalele, ka ko e fononga ʻi he monumanu, ʻi he ʻasi. Ka ko e fononga ena ʻe fai pea mei Nāsaleti ki Petelihema. Talamai he folofola kiate kitautolu, naʻe fai e fononga ia ko eni ʻe Mele pea mo Siosefa ʻi he ofi ke fanauʻi ʻa e tama. He naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sisa ʻAukusituse ke ʻalu e tokotaha kotoa pē ki hono fonua. Fonua kotoa pē ʻoku ke haʻu mei ai, foki ki ai ke tohi kakai ai koe. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ʻalu ai ʻa Mele pea mo Siosefa pea mei Nāsaleti ke na ō ki Petelihema. Talamai pē he tohi ʻa Mātiu vahe 2 veesi 1. Tuku pē ke tau lau pē mei he folofola. Tohi ʻa Mātiu vahe 2 veesi 1. Pehē he folofola, pea kuo ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi Petelihema ʻi Siutea ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Hēlota ko e tuʻi. Hanga ʻe he tohi ʻa Mātiu vahe 2 veesi 1 ke fakapapauʻi kiate kitautolu ʻa e fakamatala ʻa e tohi ko ē ʻa Maika vahe 5 veesi 2. Fakamatala ko eni ia ʻi he taʻu ia 700 kimuʻa, hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ke fakamahino ʻe he ʻaposetolo ko eni, fakamahino ʻe he folofola, ko e Sīsū, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. He naʻe tala ia he taʻu ʻe 500, 700 kimuʻa, ʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū, pea toki ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi he māmani ko eni. Tau ʻilo kotoa e talanoa hono ʻaloʻi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he tohi ʻa ʻAisea vahe 7, veesi 14, tuku pē ke tau talatalanoa ʻo fekauʻaki pē pea mo e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. ʻAisea vahe 7, veesi 14. Pehē ʻe he folofola, vakai ʻe tuʻituʻia ʻa e tāupoʻou pea ʻe fāʻeleʻi ʻa e tama, pea ʻe ui hono huafa ko ʻImanuela. Ko e tohi ena ʻa ʻĪsaia pe ko ʻAisea, ʻoku ne hanga ʻo tala mai, vakai ʻe tuʻituʻia ʻa e tāupoʻou pea ne fanauʻi ʻa e tama, pea ʻe ui hono huafa ko ʻImanuela. ʻImanuela ko e ʻuhinga ia ko e ʻOtua ʻoku ne kau fakataha mo kitautolu. Ko e tohi ʻa ʻĪsaia. Mahalo pē te tau pehē, ka ko e hā e tohi ʻa ʻĪsaia, naʻe tohi ia ʻanefē? Naʻe tohi e tohi ʻa ʻĪsaia ʻi he meimei taimi tatau pē, taʻu ia 700 kimuʻa pea toki ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi he māmani ko eni. Ko e falelotu ko eni, tuʻu ʻi Pētelihema, pea hanga ʻe he kakai ko eni ʻo langa e falelotu ko eni pea mo e fakakaukau, nau pehē ʻi he taimi ʻoku fai ki ai ʻa e fononga ʻeveʻeva, ko e fetuʻu ena naʻe ʻasi mai ai e ʻāngelo ko ē kia Mele, ʻo talaange te ke fanauʻi ʻa e tama, ʻa Kepaleli. Pea ko e feituʻu ko eni ʻoku ʻikai ke ʻataʻatā ai ha taimi ʻi he kau folau ʻeveʻeva, ko ʻenau fie ō ke nau siofia ʻa e ngaahi feituʻu ko eni. ʻI he tohi ʻa Luke vahe 1, tuku pē ke tau sio ki he Kosipeli, Luke vahe 1 veesi 35. Pehē ʻe he folofola, pea lea ʻa e ʻāngelo ʻo pehē ange kiate ia, ʻe hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe, pea ʻe fakamalu koe ʻe he mālohi ʻo e Fungani Māʻolunga. Pea ko ia foki ʻe ui ʻa e hako moʻoni te ke fāʻeleʻi ko e ʻOtua, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻI he tohi ʻa ʻĪsaia, ʻi he kikite ko ē naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ʻa ia naʻe tohi ia he taʻu ʻe 700 kimuʻa ke ʻaloʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe talaange ʻe ʻaloʻi ʻa e tamasiʻi ʻi he tāupoʻou pea ʻe ui hono huafa ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko eni ʻoku tala mai ʻi he ui ʻa e tamasiʻi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e tokotaha māʻoniʻoni ia ʻo ʻIsileli, ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻI he tohi ʻa Saame vahe 41, veesi 9, tuku pē ke hokohoko atu ʻetau vakai ki he ngaahi fakamatala ʻo fekauʻaki pē pea mo Sīsū Kalaisi. Saame vahe 41, veesi 9. ʻIo, ko hoku kaumeʻa moʻoni, ʻa ia naʻa ku falala ki ai, ʻa ia naʻa ne kai ʻi heʻeku mā, kuo hiki hake ʻe ia hono muiʻi vaʻe kiate au. Sai, ko e tohi eni ʻa e ngaahi Saame, vahe 41, veesi 9. Sai, te u hanga ʻo fakaʻatā he taimi ko eni ki ha tokotaha te ne hanga ʻo tala mai ko e hā nai e ʻuhinga ʻo e foʻi veesi ko eni kiate koe. Te u fakaʻatā kiate kimoutolu ki ha taha ke ne hanga ʻo hiki hake hono nima ʻo ne tala mai ko e hā nai hono ʻuhinga e foʻi veesi ko eni kiate koe. Pea ʻe ʻoatu leva e ka tonu, ʻe ʻoatu e Tohi Tapu foʻou maʻau ke ua ako ho Tohi Tapu. Tohi Tapu ki he weekend mo e Tohi Tapu ki he uike kahaʻu, ʻo fetofetongi pehē ai pē. Sai, ko hai te ne lava ʻo tala mai ko e hā nai e ʻuhinga e foʻi veesi ko eni? Kapau te u toe lau atu e foʻi veesi fakatonga. ʻIo, ko hoku kaumeʻa moʻoni, ʻa ia naʻa ku falala ki ai, ʻa ia naʻa ne kai ʻi heʻeku mā, kuo hiki hake ʻe ia hono muiʻi vaʻe kiate au. ʻI ai ha taha ʻoku fiemaʻu ke ne kiʻi fakamahamahalo mai ki heʻetau foʻi veesi ko eni pe ʻoku ne ʻilo haʻane fakakaukau ki he veesi ko eni. Ko e kikite pē eni ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. Sai? Toe hao pē Tohi Tapu he pō ni. Ko e, kapau te tau pehē, ʻi he anga ko ē ʻetau vakai ki, ko hai naʻe, ko e lea ko eni ko e hangē pē ha lea tala fakatātā nai. Ko hai naʻe hiki hono vaʻe kia Sīsū Kalaisi? Ē? Ko hai, ē? Siutasi. Mālō. Judas. Mālō ʻaupito. Ko e lave eni ʻa e folofola ʻo fekauʻaki ia pea mo Siutasi. Ko e tokotaha pē naʻa ne kai ʻi he mā pea mo e tēpile ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia pē ia naʻe hiki hono vaʻe ʻo fakafepaki kiate ia. Ko e fakamatala ʻa e folofola fekauʻaki pea mo Sīsū, taimi ko ē naʻe fakatau ai ʻa Sīsū, ko e konga siliva ʻe 30. Tuku ange ke tau vakai ki he tohi ʻa Sakalaia vahe 11, veesi 4 pea mo e 12. Sakalaia. Talamai he tohi ʻa Sakalaia vahe 11, veesi 4 pea mo e 12. ʻOku pehē ʻe Sihova, pea ne u pehē kiate kinautolu, kapau ʻoku lelei kiate kimoutolu, tuku mai haʻaku totongi. Pea ʻikai, pea ʻoua, ko ia naʻa nau fakamamafa ʻeku totongi, ko e konga siliva ʻe 30. Talamai heni ko e lave ko eni ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū, pea mo e ʻOtua. Talamai naʻa nau hanga ʻo siviʻi pe naʻa nau hanga ʻo fua ʻa e totongi ko ia, naʻe feʻunga ia pea mo e konga siliva ʻe 30. ʻE anga fēfē nai ke nau ʻilo ʻi he taʻu ʻe 500 kimuʻa, ʻi he hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ʻaloʻi ʻi he māmani ko eni, ʻe feʻunga mo e konga siliva ʻe 30 ʻa e mahuʻinga hono fakatau ke lavakiʻi pea mo ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū, hono mahuʻinga ʻe Siutasi? Naʻe ʻilo fēfē nai? Ko u koloa ʻeku moʻui, ʻoku moʻui ai he tokolahi ʻo moutolu. Pea ʻoku ou manatuʻi ʻa ʻeku kei siʻi naʻa ku tupu hake ʻi Pangai ʻi Haʻapai. Ko e maʻu pē sēniti ʻe 5 kuo u ʻosi kai foʻi mā au. ʻOku ou ʻalu ʻo fakatau foʻi mā ʻaki e sēniti ʻe 5. Sēniti ʻe 1 ko e kai lole. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku ou tui pē kapau te ke ʻalu mo haʻo sēniti ʻe 5 ke ke fakatau haʻo foʻi mā pē mei falekoloa, mahalo pē te ke loto mamahi lahi ʻaupito mo hoʻo sēniti ʻe 5. Fēfē nai ʻa ʻetau penisini? ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia, ʻohovale pē ʻoku tau ʻatu ʻoku paʻanga ʻe 1 mo e sēniti, ʻoku tau ʻatu ʻoku holo hifo ki lalo, ʻalu hake ki ʻolunga. ʻIkai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo maʻu pe ʻe anga fēfē ʻa e totongi ʻo ʻetau koloa ʻi Tīsema. Ka naʻe anga fēfē nai hono ʻilo ʻe he kau palōfita ia ko e totongi ē ʻe fai ki he moʻui ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻe feʻunga pē mo e konga siliva ʻe 30? Te tau ʻilo ke fakamahinoʻi pē, ko e folofola, ko e tohi mahino ia ʻa e ʻOtua, pea fakamahinoʻi ko Sīsū, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻI he tohi ʻa Sakalaia vahe 11 veesi 33, talamai kiate kitautolu, veesi 13, pehē: Pea naʻe pehē ʻe Sihova kiate au, Lī ia ki he tufaʻanga ngaahi ipu, ko e totongi lelei ʻa ia naʻa nau fakatatau au ki ai. Pea naʻa ku toʻo ʻa e konga siliva ʻe 30, pea lī ia ki he tufunga ngaahi ipu naʻe ʻi he fale ʻo Sihova. Ko e fakamatala ko ē ki he siliva naʻe fakatau ʻaki ʻa e moʻui ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, Sīsū Kalaisi, ʻoku fakamatalaʻi kātoa pē ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he taʻu ia ʻe 500, 600, 700, 1000, kimuʻa ia, pea hoko e ngaahi meʻa ko eni ke fakamahinoʻi pē, ke fakamālohiʻi ʻetau tui, ko Sīsū, ʻoku ʻikai ke ha tangata ia tatau pea mo e toenga e kau tangata lelei ʻi he māmani ko eni. Ke fakamahinoʻi ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. He ko e meʻa fakatau, pe ko e konga siliva naʻe ngāueʻaki ʻe Siutasi, ko hono ikuʻanga naʻe ʻave, pea ʻikai ke toe liliu e fakakaukau ʻa Siutasi ki he fakakaukau ko ia, pea toe ʻalu mo e paʻanga ʻo lī ia ki falelotu. Pea talamai he folofola kiate kitautolu ʻe iku e paʻanga ko ia, naʻe ʻai ia ʻo fakatau ʻaki e konga kelekele ke tanu ai e kau muli ko ē ʻe mate ʻi Selusalema. Ko e ngaahi kikite eni, naʻe tonu ʻaupito pē. Naʻe tonu ʻaupito pē paʻanga, Naʻe lavakiʻi ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi. Tonu ʻaupito mo e feituʻu naʻe ʻomai e paʻanga, mo e meʻa naʻe ngāueʻaki ki ai e paʻanga. Naʻe fakatau ʻaki ia e konga kelekele ke tanu ai e kau muli. He naʻe ʻilo ʻe Siutasi ʻa e fehālaaki naʻa ne fai, pea ne fakakaukau ke liliu ʻene fakakaukau ʻi he paʻanga, pea ne ʻalu ʻo lī ia ki he kau taulaʻeiki he temipale. ʻIkai ke loto e kau taulaʻeiki ke nau ngāueʻaki e konga siliva ʻe 30 ko eni, naʻa hoko ia ko e paʻanga ʻuli. Kumi ha konga kelekele. Pea mālōlō he e folofola, ke fakamahino ngaahi kite naʻe ʻalu naʻe kamata ongo ʻa e laungeau e taʻu hono fakahoko ki muʻa, ke fakamahino ʻoku ʻikai ke ha taha Sīsū ia ʻe tatau mo ha toe taha ʻi he maama ko eni. ʻO aʻu ē ki he founga ʻo e pekia ʻa Sīsū, naʻe fakamatala pē folofola ia ki ai ʻi he taʻu ia ʻe 1000 ki muʻa. Tohi ʻAisea vahe 50, veesi 6. ʻAisea vahe 50 veesi 6, ʻoku pehē he folofola: Naʻe ʻatu hoku tuʻa ki he kau taaʻi, pea mo hoku kouʻahe kiate kinautolu naʻe fusi ʻa e kava. Naʻe ʻikai te u fufū hoku mata mei he mā mo e ʻaʻanu. Ko e ngaahi lave eni ʻa e folofola, fekauʻaki pē pea mo Sīsū Kalaisi naʻa ne ʻoatu hono tuʻa kiate kinautolu naʻa nau fai ʻa e tā, mo hono kouʻahe kiate kinautolu naʻa nau fusi ʻa e kava. Pea naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo fufū ia hono fofonga mei he mā mo hono ʻanuhia ia. Ko Sīsū ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, naʻa ne hoko tangata, pea moʻui he maama ko eni. Tau ʻilo kotoa pē ʻa e pekia ʻa Sīsū, naʻe pekia ia ʻi he kolosi ʻi Kalevale. ʻI he tohi Saame vahe 22, veesi 16 ʻoku tala mai, ʻi he veesi ko eni ʻoku fekauʻaki ia, te nau hanga ʻo fai ʻa e tuki faʻo, te nau hanga ʻo hokaʻi ʻa e nima, pe ko e toʻukupu ʻo Sīsū, pea mo hono vaʻe. ʻOmai ia he folofola, ʻi he tohi ʻa Saame, vahe 22, veesi 16. Ko e tutuki ko ē ʻi he kolosi, ko e foʻi taimi pē eni ia naʻe fakangofua ai ʻi Selusalema ʻa e tautea ko ia pea mo e ʻēlia ko ē ʻo Loma. ʻI he taʻu 150 kimuʻa ʻia Sīsū, pea mo e taʻu, ʻi he foʻi vahaʻa taimi ko ia pea mo e 320, hili ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ke fakamahinoʻi pē kiate kitautolu, ko e lolotonga e taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa Sīsū, he ko ia ia naʻa ne hanga ʻo vahevaheʻi ʻa taimi. Naʻa tau lave ki ai ʻi he ʻaneafi, ʻi he ʻuluaki pō, ʻi he pō Falaite, ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi ia ʻe he faʻahinga ʻo e tangata pea mo e kakai, pea mo e kau hisitōlia ʻo e maama ko eni. Ko ia ia naʻa ne vahevaheʻi e taimi. ʻI he kuonga kimuʻa naʻe ʻalu fakaholomui hono lau e taʻu. Naʻe 150, taʻu hoko 149, taʻu hoko 148. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū, naʻa ne vaheʻi leva e taimi ʻo toe kamata leva e lau taimi mei he taha, ʻo ʻalu ai ki he 2013 ʻoku tau moʻui ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fakamatala fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi pea mo ʻene toetuʻu. ʻI he tohi Saame vahe 16, veesi 10. Saame 16 veesi 10, pehē he folofola: Koeʻuhi ʻe ʻikai te ke tuku hoku laumālie ʻi Hētesi, pea ʻikai te ke tuku ho tokotaha māʻoniʻoni ke ne ʻilo ʻa e ʻauʻauha. Ko e fakamatala eni ia he tohi, tangata tohi Saame, hangē ʻo ne fakamatalaʻi ai pē ko Sīsū, heʻikai ke tuku ia ʻi faʻitoka. Pea ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia ia e ʻauʻauha. Pe ko hono fakalea ʻe taha, heʻikai ke nofo ʻaupito ia ʻi faʻitoka. He ko e ʻuhinga naʻe hili pē ʻaho ia ʻe tolu naʻe toe tuʻu ʻa Sīsū ia pē mei faʻitoka. ʻI he tohi ʻa ʻĪsaia vahe 43, veesi 3. Ko au ko e ʻOtua. Ko au ko e ʻOtua, ko ho ʻOtua. Ko e Tokotaha Māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli, pea ko au ko ho Fakamoʻui ia. Fakamatala pē eni, fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. ʻI he faʻitoka, ʻi tuʻa ʻi Selusalema, ʻa eni ʻoku pehē ʻe he kau hisitōlia ko e faʻitoka ia naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. Kapau te ke sio ki he faʻitoka ko ia he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ai. He ko e faʻitoka ko eni, ko ʻete hū ko ē ki loto, ʻi loto faʻitoka. Pea ko ʻete hū mai ki tuʻa, ʻoku tohi pē ia ki muʻa ke te hū ki tuʻa. He is not here, for he is risen. ʻOku ʻikai ke ʻi heni ia, he kuo ne ʻosi toe tuʻu ia. Kaungā fononga ʻi he pō ko eni, tau lotu tautolu ki ha ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne ʻi ha faʻitoka ia. Ko Puta, ʻoku ʻi ha faʻitoka ia. Ko e kau taki lotu, mo e niʻihi ʻoku nau hanga ʻo hū ki ai ʻa e tokolahi he māmani ko eni, ʻoku nau ʻi faʻitoka pē kinautolu. Ko e ʻOtua ʻoku ke lotu ki ai, ko hono faʻitoka ʻoʻona ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai. He kuo ne pekia, naʻa ne pekia ia ʻo ne nofo ʻi faʻitoka ʻi he ʻaho ʻe tolu. Tau ʻilo kotoa pē naʻa tau mavahe atu pea mei he taimi naʻa tau hanga ʻo fakamanatu ai ʻa e pekia ʻi he Falaite, pe ko e Easter Friday, pea mo e ʻaho ʻo e toetuʻu ʻi he Sunday. ʻOku ui ko e Good Friday. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻoku lelei he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho eni ia, ko e ʻaho eni naʻe kovi. Ko e ʻaho eni naʻe pekia ai e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ko e Good Friday ia kia koe pea mo au. He naʻe pekia Sīsū Kalaisi. Pea naʻa ne toetuʻu ia ʻi he Sunday, ke hoko ia ko e fakamoʻui kiate koe pea mo au. Pea neongo te tau moʻui he māmani ko eni, pea ui ʻa mate kiate kitautolu ʻo tau nofo ʻi faʻitoka. He ko e nunuʻa ia pea mei he kamataʻanga, kae fakafetaʻi naʻe hifo ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua pea mei langi, ʻo ne moʻui he māmani ko eni, taʻe ʻikai haʻane angahala. ʻO ne hoko ai ko e faʻifaʻitakiʻanga kiate kitautolu. Naʻa ne lotu maʻau, naʻa ne lotu maʻaku. Pea naʻa ne pekia, pea ne toetuʻu pea mei faʻitoka. Ke hoko ia ko e tokotaha ʻoku ne pule ia ki Hētesi. ʻOku ʻiate ia e kī ia ʻo Hētesi pea mo e mate. Ko e lau ia e tohi ʻa Fakahā kiate kitautolu. ʻI he tohi Fakahā vahe 1, veesi 17 pea mo e 18. Fakahā vahe 1 veesi 17 pea mo e 18. Pea naʻa ne ʻai kiate au hono nima toʻomataʻu, ʻo ne pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē, ko au ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku ou moʻui ka ne u mate, pea vakai, ʻĒmeni. Pea mo e mate. Ko e lau eni ia e folofola, ko Sīsū Kalaisi eni ia ʻoku ne ʻomi ʻa e folofola ko eni. Ko au ia naʻa ku moʻui, ʻoku ou moʻui ka ne u mate. Ko Sīsū ia ʻene pekia ʻi he kolosi. Pea ʻoku ʻiate au ʻa e kī ia ʻo Hētesi pea mo e mate. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻoku tau hū tautolu ki he ʻOtua ʻoku ne moʻui. Ko e ʻOtua ia ʻoku pule ia ki faʻitoka, ʻoku tala mai ʻe he folofola ʻi he tohi ʻa Sione vahe 5 veesi 28 pea mo e 29. ʻE hāʻele hifo ʻa e ʻOtua ia pea te ne ui ʻa kinautolu pea mei he tanuʻanga pea te nau tuʻu mai. ʻA kinautolu naʻe fai lelei ki he toetuʻu ʻo e monūʻia pe ko e moʻui taʻengata, pea mo kinautolu naʻe fai kovi ki he fakamalaʻia. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau tui ki ai, ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Ko e ʻOtua te ne hāʻele mai, pea te ne ui hotau ngaahi ʻofaʻanga kotoa pē. Kau ai mo kitautolu kapau ʻoku tau ʻi faʻitoka. Ke tau tuʻu pea tau nofo mo ia ʻi he puleʻanga hau fakaʻosi ʻo e māmani ko eni, ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua, ke nau nofo ai pea mo ia ʻo taʻengata. Ko e moʻui taʻengata, ʻe maʻu ia ʻia Sīsū pē. 1 Sione vahe 5, veesi 13. 1 Sione vahe 5 veesi 13. Pehē e folofola kiate kitautolu: Kuo u tohi ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu ʻoku tui ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku ʻamoutolu ʻa e moʻui taʻengata, pea ke mou tui ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Talamai ko e tohi e ngaahi meʻa ni ke tau tui ai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko ʻetau tui ko ē ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, te tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Talamai kiate kitautolu, naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, Sione vahe 3 veesi 16. Naʻe foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, ko e ʻuhinga ko ia kotoa pē ia ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu ʻe ia ʻa e moʻui taʻengata. ʻE taha 1 Sione vahe 5, veesi 12. Ko eni ʻi he ʻOtua ʻa e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Pea ko ia ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Fakamahino ʻe he folofola kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke tau hanga ʻo maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. Maʻu ia ʻi hoʻo moʻui ʻi he pō ni pea mo au. Te tau fehuʻi, ʻe anga fēfē nai haʻaku maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻeku moʻui? ʻI he taimi naʻe hā mai ai ʻa Sīsū ʻi he tahi Kāleli ki heʻene kau ākonga, naʻe ilifia kau ākonga ʻo pehē ko e faʻahi kehe ʻoku nau vakai ki ai. Pea taimi ne fai ai ʻa e fepōtalanoaʻaki ʻo nau ʻilo ko Sīsū, pea ui ʻa Pita, ʻEiki, kapau ko koe ia pea ke ui mai ke u haʻu kiate koe. Taimi naʻe lue ai ʻa Pita ʻo talamai kiate kitautolu he folofola, mahalo pē naʻe ʻi ai ha loto hīkisia ʻi he tamaioʻeiki pea ne pehē, kuo u lava ʻo luelue he funga tahi, ko e toenga e kau ākonga, ʻikai ke nau lava kinautolu. Talamai he folofola kiate kitautolu naʻe kamata ke ngoto hifo ʻa Pita ʻi heʻene manavahē pea mo ʻene sio ki he peau. Pea naʻe fai ʻe Pita ia e lea pea ne pehē, ʻEiki, fakamoʻui au. Pea naʻe ala atu ʻa Sīsū, puke nima ʻo Pita. Pea ne talaange, hā e meʻa ʻoku siʻisiʻi ai hoʻo tui? Ko e maʻu ʻe koe ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui pea mo e maʻu ʻe au ʻa Sīsū ʻi heʻeku moʻui, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke te fai ha fuʻu fakamatala mo te hanga ʻo tohi ha fuʻu tohi lahi ke kole ʻaki e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi ke ne hū ki hoʻo moʻui. Ko hoʻo hanga pē, ʻEiki, ʻoku ou fiemaʻu hoʻo tokoni, hū mai ki heʻeku moʻui. Ko Sīsū ia. Naʻa tau vakai ʻi he ʻanepō ki he tangata kaihaʻa. Ko ʻene ngāue pē ko e kaihaʻa. Pea he taimi naʻa ne kole ai kia Sīsū, naʻe ʻikai ke toe fakakaukauʻi ʻe Sīsū ia. Naʻe talaange ʻe Sīsū kiate ia, te u ʻi Palataisi pea mo koe. Tohi ʻa Mātiu vahe 28 veesi 20. Sīsū tonu pē ʻoku ne folofola mai, vakai ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Tohi ʻa Sione vahe 14 veesi 14. Kapau te ke kole ha meʻa ʻi hoku huafa, te u hanga ʻo fakahoko ia kiate koe. Ko e ngaahi pōpoaki eni ia mo e fakalototoʻa pea meia Sīsū Kalaisi kiate koe pea mo au ʻi he efiafi ni. Talamai ke tau kole ki he Tamai. Hangē ko e ʻofa ko ē ʻa e Tamai kiate au, ko e folofola ia ʻa Sīsū, ʻoku ou ʻofa foki kiate kimoutolu. Pea ʻoku fiemaʻu ke mou nofo maʻu ʻi heʻeku ʻofa. Ko e ʻofa eni ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo tuʻuaki kiate kitautolu mei heʻene folofola ke tau hanga ʻo maʻu. ʻOfa fakae-Kalaisi. ʻA e ʻofa pē ia ʻoku ʻikai ke toe fakakaukau ke toe maʻu mai ha meʻa ke fetongi ʻaki e ʻofa ʻoku te fai. He ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua naʻa ne foaki. He tohi ʻa Mātiu vahe 9 veesi 6. Koeʻuhi ke mou ʻilo, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻa e mafai ia ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa e angahala. Pea tatau ai pē pe ko e hā e lahi ia ʻa hoʻo angahala, Mahalo pē naʻa te ke fakakaukau naʻe talu ʻeku tupu ʻaku, talu pē ʻeku hū ʻaku ia ko ē ki he ako pea kamata ai ke u fai e ngaahi fai angahala, ʻo fai angahala ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka u ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi. Ko hoʻo pehē pē fakamolemoleʻi au ʻEiki. Ko e ngaahi fai angahala kotoa ia ʻo e ʻaneafi kuo ʻosi ia. Talamai ʻoku ne hanga ia ʻo ʻave ʻetau angahala, ʻo lī ia ki he moana ʻo e tahi pea ʻikai toe lava ha taha ia ke ne toʻo hake. Tau ʻilo kotoa pē hotau tahi ʻi Tonga. Kau ia he tahi loloto taha ʻi māmani. Toʻo ia ʻe Sihova ʻetau angahala ʻo lī ki ai. Ongo tolo ki tahi ʻo Tonga, ʻa e ki ʻosi kakato kātoa ʻetau angahala. Talamai ʻoku tatau hono ʻe haha. ʻE pehē hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo toʻo ʻetau angahala ʻo mamaʻo mai e ʻuluaki. Kapau te mou vete homou angahala, ʻoku faitotonu mo angatonu ia ke ne fakamolemolea ʻa kitautolu mei heʻetau ngaahi fai angahala kotoa pē. Tuʻunga ʻetau vakai ki he 2 Kolinitō vahe 5, veesi 17. 2 Kolinitō vahe 5, veesi 17. Pehē e folofola kiate kitautolu: Ko ia kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e fakatupu foʻou ia, kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa motuʻa, vakai, kuo hoko foʻou ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e fiemaʻu pē kiate koe pea mo au ʻi he pō ko eni. ʻOua muʻa naʻa ta mavahe ʻi he pō ni, pea ta foki ki ʻapi, ʻoku teʻeki ke ta hanga ʻe taua ʻo fakapapauʻi ʻoku ta ʻia Kalaisi. Fiemaʻu ʻa hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui ke tuku ia ki he lalo kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe he folofola, ko ia ʻoku ʻia Kalaisi, ko e moʻui taʻengata ia, maʻu ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū, ko e ʻemipola ia pe ko e tuʻi ia ʻo e puleʻanga hau fakaʻosi. Ko ia ia te ne lava ʻo fakahaofi koe. Tatau ai pē pe ko e hā ʻa e palopalema ʻoku maʻu, pe ko e ngaahi palopalema pē ʻoku iiki, ʻe malava ia ʻe Sīsū ʻo toʻo ia meiate koe. Mahalo pē ko e meʻa ʻoku haʻisia hoʻo moʻui ko haʻo hala ia, pe ko haʻo ongoʻi tautea ʻi ha faʻahinga meʻa naʻa ke fai. Mahalo pē e angahala ko ia ko ha faʻahinga, mahalo pē ko e palopalema haʻu ʻi māmani ko eni, mahalo pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻi he malumalu e fale ni, haʻisia ki he ʻolokaholo pea mo e faitoʻo konatapu. Haʻi ʻe ia e moʻui. Mahalo pē ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi meʻa ʻe niʻihi ʻoku ne hanga haʻi ʻetau moʻui ko e ʻita mo e fakamālohi. Ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻoku palopalemaʻia e moʻui. Tatau ai pē pe ko e hā e ngaahi palopalema ʻoku ke palopalemaʻia ai, ko Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa kiate ia. Tokotaha ko eni ko David Berkowitz. Tokotaha ko eni ʻi ʻAmelika, naʻa ne hanga ʻi he 1970, ʻalu holo pē ia pea mo ʻene meʻafana ʻo tāmateʻi e kakai fefine kotoa pē ʻoku ne fakatokangaʻi te ne fanaʻi ʻo ʻikai ke ʻilo ia. ʻO aʻu ia ki ha toko ono ʻo ne hanga ia ʻo tāmateʻi. Pea fai fekumi holo ʻa e kau polisi ʻo maʻu e tokotaha ni. Pea hopo. Pea ko e hopo lahi eni ʻi ʻAmelika naʻe tautea e tokotaha ko eni ʻa David ke ngāue pōpula he taʻu ʻe 300. ʻE anga fēfē nai haʻo fakakaukau ki ha tautea pehē ni? Hanga ʻe he fakamaau ʻo talaange te ke ngāue pōpula ʻi he taʻu ʻe 300. Taimi naʻe ʻalu ai e tokotaha ni ʻo nofo ʻi he fale fakapōpula, naʻe ʻi ai e niʻihi ʻi he pilīsone naʻa nau fehokotaki kinautolu mo e kakai fefine ko eni naʻe tāmateʻi. Pea feinga e tokolahi ke nau hanga tāmateʻi e tokotaha ko eni ʻi pilīsone. Pea naʻe ʻosi hifiʻi hono kia tapu mo kitautolu. Kae hao pē tokotaha ko eni ʻo ʻikai mate ʻi he meʻa ko ia. Ka taimi ko ē naʻa ne foki mai ai ʻo hoko atu ʻene nofo ʻi he pilīsone, naʻe ʻi ai pē ha tokotaha Kalisitiane, mahalo pē naʻe ʻi ai haʻane kiʻi hia siʻisiʻi naʻe hū ai ki pilīsone. Pea naʻa ne hanga ʻo akoʻi e tokotaha ni ʻi he Tohi Tapu. Pea tali ai ʻe he tokotaha ni ʻa e ʻOtua, pea ʻi he ʻaho ni, Ko Tēviti ʻoku ne hanga ʻe ia ia ʻo taki ʻa e kiʻi kulupu lotu ʻi pilīsone. Pea ko ʻene moʻui ʻoku tuku kakato ia ki he ʻEiki, neongo ʻoku ne ʻilo ia heʻikai ke ne lava ʻo ngāueʻi e taʻu ʻe 300, ʻe mate pē ia ʻoku teʻeki ke ʻosi ha 50 ia. Ka ʻoku ne tali ʻe ia ʻa Sīsū, pea ne mateuteu ke nofo pea mo Sīsū Kalaisi ʻi he puleʻanga ko ē ʻo e ʻamanaki lelei. ʻA e puleʻanga ko ia ʻe nofo ai ʻo lau ʻitāniti. ʻE ke fie kau nai pea mo Sīsū? Talamai ʻe he folofola, ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā ʻo tukituki. Ko ia ko ē te ne fakaava hono loto, te u hū atu kiate ia, pea te ma keinanga pea mo ia. Ko e meʻa pē eni ʻoku faingataʻa kia Sīsū ke ne hanga ʻo fai, ke ne fakamālohiʻi ʻene hū atu ki ho loto. Tuku muʻa ke ta hanga ʻo fakaava hota loto ʻi he efiafi ni, ke hū mai ʻa Sīsū ʻo nofo. Pea ta hanga ʻo fakapapauʻi he pō ni, te tau kau fakataha ʻi he puleʻanga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu maʻa koe pea mo au. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu, pea mo e hoko atu ʻetau fanongoa ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. He ko ia ia ʻa e Tuʻi ʻo e puleʻanga hau fakaʻosi ki he māmani ko eni, ko ia te ne ʻave koe pea mo au ki he ʻapi, ke tau nofo taʻengata ai pea mo ia ʻi hēvani. ʻĒmeni. fakamālō ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ne hifo ki he māmani ko eni ʻo ne moʻui, foaki ai ʻene moʻui, koeʻuhinga ko kimautolu. Fai tāpuekina kimautolu he pō ko eni, toe ngaahi ouau ʻo e pō ko eni ke tau kau mo e ʻAfiona, ʻia Sīsū ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia mo ʻofaʻanga ʻiate kimautolu ni, ʻo ʻoua naʻa hili ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. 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 Sai. Fakamālō atu ʻaupito he lava ko eni ʻo ʻetau ngaahi polokalama ko eni. Pea pehē foki kiate kimoutolu, tau fakafetaʻi koeʻuhinga ko e mai e faingamālie ko eni tau maʻu ʻa e foʻi ʻaho ko eni ʻe tolu ʻo aʻu mai ki he pō ni, pea tau fiefia pē ke fakafetaʻi mo tuku pē langilangi ke langilangi ʻOtua. ʻUluaki fakamālō foki heni kimoutolu kotoa pē, kuo mou lava mai e kau ʻaʻahi kotoa pē, mei he pō Falaite, Tokonaki, Sāpate, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea mau tui ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga eni, ʻoku toe ʻi ai pē foki ʻa ʻetau malanga hoko, ʻoku toki fakalele he pō Falaite kahaʻu. Pō Falaite kahaʻu, taimi 7, ko e taimi lēsisita, kuo aʻu mai pē ko e 6, kuo ʻosi ʻatā pē holo ko eni, ʻa ia ko e 7, hiva talitali, pea ʻikai ngata ai, ko e pē polokalama ʻa e fānau. Toe fakamanatu atu, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi tohi, ʻa e kiʻi puha ʻe ua ʻi mui, kapau ʻoku ʻi ai ha fehuʻi ʻoku fiemaʻu ke fehuʻi ʻo fekauʻaki mo e malanga, pe ha faʻahinga meʻa pē, ʻoku ʻi ai pē kiʻi pepa, mo e kiʻi peni, mo e kiʻi puha ʻi mui, koeʻuhinga ke ʻi ai ha ngaahi fehuʻi. Kapau ʻoku ʻi ai ha, ke fiemaʻu ha lotu, ʻoku ʻi ai pē ʻi mui, ʻa e kiʻi, ke tohi.